Машалла, 200. 200 кӀолгуна, а уже йиващуё, чал. 380 алча, да? 350 рублей скидку. Цо буго встречный машина мех, цо буго встречный машина буго мех. Гурди марах борас, магьанаду, а дун 170 кӀолме, ав обгон хьуска, асухъал цо 160, 190. Ограничитель бугеб, да? Уже. Вот даже уже приходит встречный машина, вот даже уже, наверное, скорость уже опасна. Давай возьмем, что нам встречный машине. Гьаб тяхши сейчас муне аванце. Жалко. Приора. Гьезие гьугьули. Встречный машин гуро, я, башта баца. А?